guys kitchen la hin glom vek chu hei voin chu purun sen te kalo tilang phata hei purun sen pakhat le I purun var so thing eng tu nge ti chuan Sangha Curry ka siam dona kalau ka siam dan kalau tilang veng o guys no ensel don nia hei tuna hian hei chu kakatanga chanin purun var le so thing hi ka ding o hey guys ten hi ka thak to a satu lo ni le sila chanin kan siamak o hey guys chanin hey a join hi ka tel ve do na mo a join hi rim tui ve do mai hey te tak te ten in ho hem o so te lik tuk pa mo rim hi tui lik tuka min in le so thing le purun var ka ding anga chan guys hey purun var le so thing le a join chu ka ding to a chanin tu na purun sen pakhat hi ka thlak lenga ka ding le don ni mo chanin hei heta hian ka sa ka da poka te la ka thlak phat don ani hei chu mo tu na purun sen pakhat hi ding le phatang o hey purun sen chu pakhat chu ka kat to a tu na ka ding anga ka rotanga hey guys akhuvut vut to he sira sonin monga a eng to a he sa to lu tuk tish sa to ti sha ta mo ti khan akhuvut vut to a chanin to na purun sen kan thak ma in kala mo ti rang chu hey ka tel tur ho chu ni ta mo hey tamato anya chanin purun sen kakata pakhat chanin ta hian a join le I so thing le purun var le purun sen pakhat karot pokamo chanin hei Sangha chu anita mo hei kan Sangha Curry siam tu chu Sangha hi ka kang don lawa a helin ka thak don ani mo no enzel don ya o guys tikhan purun sen kan thakang đâu tàu hna han asen đâu tàu hna han hi kan thak le don ani mo brown chan đâu to a ti khan hi chu kan thak ang o he atirim tui tu per ne hi tu na thak ang o hei ka thak to a tu na kan chok le ang kan mix ang ai in le red chili le chi ka thak mo chan chira ne tikhan ai in thak nga ka to to ang le mo chan red chili ini chu thak ki kan ngam de khop me ya chuan red chili nya chan tu na hen jira chanin chi ka thak le anga ti ka thak do na wang khan chi kha te nim ka ti tam do do na mo ti ka thak do na khan no han ti tam do na mo guys chan hi alau sen le do ha na khan tomato ka thak le do na mo tomato e ti pakhat do na chak ha le tikhan brown deuh chela chanin tomato kan thak le ang rim po tui to tlan me a join kha rim a tui bok sia mo rim khan na deuh bok sia a rim khan hey a really to jam to kan it mo guys chan hey guys alau sen deuh chen to a tu na tomato kan thak ang o chan tihan tomato kan thak anga chan kalau mix le ang tomato hi a koi do hna han ti ka thang to ni mo ka ba her le ka chuan tihan anem do sila tomato hi chan hi guys a koi do chan to tu na ti kan thak anga
thì kan thla kanga tuna ti khan so le phat sula hei tui chu ka thlak to a tui hi ka ti tam dawa chan chu sangha kan thlak khan ti hin deuh kha ngai don wang khan mo a hel kha ka tel don sia chu wangin tui hi ka ti tam daw ni Hey guys, so to tuna sangha chu ka thla kanga sangha helmo ka thla kanga tuna hey a helin ka thla to na mo alu te amei te ti khan a so le por se a hang tui don le tuk mo a tui po hi chanin a tui po hi a oma hei sangha tui he po hi ka thla kanga hei a sangha tui po hi ka thla don mo ti khan a tui kha a sop lut fet ton ta mo a tui a hian tui ton tok mo ka seu ha la so se tiang hello trai ve chin ru tui lut tuk hei kang lavin mo a hel hian a kang po hel an tela ma se a hel hian a hang tui ka ti zo ka chu wang chan mo tiang han ka siam chin ni lo trai ve chin ru so le bor se chanin can do to hang hey guys in chinang kan Sangha Curry chu a rim te le me he so ba tem te tui he kang le do se guys ka siam zo to mo hey fish curry chu hey atui chu nya he Sangha tui hey ama atui khamo azop lut khamo atui lut to kan ni chmo chan hey sangha te chanin a hey asu po hi mo a hang tui lut to kan ni chmo tang hian lo e ve chin ru siam ve chin ru lo try ve chin ru tui tuk ti song hi ni sela chan like le share le subscribe khamin lo met sak le ke ula chan video den ganin mala cha don ne bye bye fek ule